دايرين لاباس عليكم كلشي بخير؟ صباح الخير، جيسبر تكونوا نعستوا مزيان وبخير وعلى خير يا ربي. انا دروكا عاد داخله الخدمه بحال كي وصلت. اليوم كان عندي ان بو دو روتار مي قلتها لهم في الخدمه. الوغ اليوم معروضه عند اختي، عارضه علينا 15 انا غادي نحاول نخرج واحد شويه بكري كومسا نلحقهم ما نعطلهمش في الغدا. اي فوالا دونك كتشوفوا راني عاد فايقه وجهي المهم هضره في راسكم. اي فوالا دونك خليكم معايا نعاود نصور لكم من بعد. اوكي يلا نطلع نتوجد ونمشي نخدم ونتلاقاو فيغ لو كو دو 15 ان شاء الله. يلا بونجور، هاني عاد بحال كيف ما خرجت من الخدمه. جون ديسا عاد كي خرجت من الخدمه صافا كلشي داز مزيان الحمد لله. غنتسنى طاكسي عاد باش نمشي نلحق على لو غيست نتاع الجماعه اللي كاينين ديجا عند اختي دابا. دايره عاد بحساب زعما نخرج ونمشي للدار ونبدل حوايجي نحيد حوايج الخدمه. الساعه ابارامون ما غاديش يبقى عندي الوقت، والله ما غادي نمشي بحوايج الخدمه نيشان. اي فوالا والله ما نمشي هكا ولا عاد نمشي نتعطل نمشي عاد حتى للدار وقلب على ما تلبس ايتو الناس بغاو يتغداو. يلا اون توكا خليكم معايا انا نصور لكم لو غيست. يلا تشاو تشاو. اي فوالا اني وصلت لعند اختي. اي لا سوربريز جو سوي لا بروميير ا فينير. ما عمرها ما كانت في التاريخ اختي هي دارت لا ريمارك اول مره كنجي قبل من الناس زعما سي كومون سي ان جور سبيسيال. دونك فوالا وصلنا مازال ما جا حتى شي واحد، كاينه جوست ما سور مازال غادي تجي ماما بابا مون فرير مي دو فرير ان فيت خلاص مون ماري لا و اي فوالا انا نصور لكم لا ميزون بلاص اللي دارت اختي لا طابل. Je vais profiter de l'occasion باش نقول لكم encore une fois بانه راه عندي ان كونت انستغرام كنت كنحط فيه كاع دي بوبليكاسيون من قبل مي دروكا جي كومونسي انا غنخليه لكم اون با. اوكي يلا تابعوني تما باسكو كاينين دي شوز كيف ما قلت لكم في لا فيديو اللي فايته شحال من حاجه ما كنديرهاش في دي فيديو يوتيوب مي كوميم كنحط دي ستوري تما لا جورني نتاعي شنو كندير فيها المهم الريحه راها زوينه. شكون اللي مطيب الله اعلم، واش اختي ولا راجلها اللي تركي حتى هو كيعاود علينا شحال من مره هو اللي كيتكلف كيدير لنا الماكله. مازال هادشي تنقول لكم لا سوربريز شنو فيها، واش اختي اللي مطيبه ولا راجلها، واش ماكله تركيه ولا مغربيه. غنرجع لكم الاخبار. بس انا عيطت لكم على راجل اختي يقول لنا شنو كاين. ايهان بي قال buraya gel. Abi يقول لكم un petit mot. Merhabalar. Az sonra size özel mercimek için tereyağı yapıyorum. Öyle bunu mi? mutlaka görmemiz lazım. Ha, o zaman sen mi yaptın? Evet, Balelit ailesi için özel yapıyorum şimdi. Çok teşekkürler. Enişteciğim. Bende kalın. المهم قال لكم apparemment هو اللي مصاوب ان بلا مرجمك سي باز دو لي لونتي ياك ليلى لي لونتي مرجمك مصاوب شي حاجه اباز دو لونتي غادي يورينا من بعد. قال لكم خليكم معاه. يلا هاد العراضه دايرينها بشرف بشرف الاخ الكريم والاخ العزيز خليل. السلام عليكم. فوالا السلام عليكم. هادشي موجدين السي خليل. نعم سيدي مرحبا بك. مرحبا. شكرا. Evet, şimdi çorbamıza özel tereyağı sosumuz geliyor.
فوالا بحرك لينا سالينا داكشي كان شهوه من راني وريت لكم حتى نتوما غادي تكونوا بان لكم داكشي زوين بزاف. طلعتوهم الصحه ما سور سون ماري و بيان سور لا فاطمه حتى هي تحيه ليك نضاليه. هانتوما كتشوفوا راه ما بقاش الغوجاري باش تعرفوا بلا راه داكشي. بون دروكا عندي لكم واحد لا سوربريز غادي ندير معاكم غادي نصور لكم en exclusivité la façon باش كيتصاوب le mojito. Et la personne qui va préparer le mojito, c'est pas n'importe quelle personne, c'est une personne qui travaille dans un restaurant de luxe à Paris. ما بغيتش نقول لكم صراحه c'est quel restaurant, mais c'est un restaurant très très connu كيمشيو ليه les célébrités ou même الناس اللي بون ما ندخلوش بزاف في لي ديتاي. انا نوري لكم لا فاصون باش كيتصاوب لو موخيتو فيرجين. فيرجين موخيتو خليكم معايا. Bonjour, je me présente Noah, chef barman restaurant Paris 6e arrondissement. Aujourd'hui, je vais vous présenter un cocktail classique, le Virgin Mojito. Alors, c'est un cocktail à base de menthe fraîche, et un cocktail à base de citron et à base de limonade. Bon, c'est du Sprite, c'est de la limonade. Donc, on va commencer par le découpage de citron. Donc, on commence à couper la tête de citron. On le coupe en deux. On va faire un gros quartier. Un petit dé. Exactement. Voilà. Après le découpage de citron, on va les poser dans le verre. Voilà. On va le piler avec. On va mettre une petite pincée. Et désolé Noah, tu fais avec ce que tu as. On n'a pas assez de matériel pour. Une petite pincée de sucre. Ah oui, juste un petit peu. Un petit peu. D'accord. Parce qu'on a déjà de la limonade qui va être sucrée. Ah oui, c'est vrai. Oui. Faut pas que ça soit trop sucré non plus. Donc après avoir mis le sucre et le citron, on va piler. Tu vas écraser. On va écraser. Normalement, tu utilises un truc Bon, c'est ça. qui facilite la tâche. Oui, mais c'est parfait. Parfait. Voilà, on pile. On écrase le citron. Voilà. Pour le deuxième Virgin Mojito. Après avoir écrasé nos citrons avec le sucre, on va récupérer des bonnes têtes de menthe. On va les mettre directement dans le verre. Voilà, on va récupérer les têtes de menthe pour faire la décoration. Pour la décoration. Voilà, d'accord. exact. Donc voilà. Voilà. Après notre menthe, le citron, on va récupérer les glaçons. C'est très simple hein, à faire. Apparemment, oui. C'est très simple à faire. Voilà. Après avoir mis le citron, le sucre en poudre et la menthe fraîche, les glaçons, Ouais. on va verser la limonade.
très simple à faire. Cocktail très rafraîchissant. Ah, ça a l'air très bon, hein. Très bon. C'est très bon pour l'été. C'est un cocktail rafraîchissant. Après, on va juste mélanger un peu la glace avec les autres ingrédients. Voilà, exactement. Pareil pour le deuxième. Voilà. Et là, on va récupérer nos têtes de menthe. Elle a fait ce geste-là. Pour que ça devienne plus frais, pour que ça donne le... Pour que ça dégage l'arôme. L'arôme, Voilà, d'accord. Et voilà. Et notre mojito est prêt. Et manquait des pailles. J'ai essayé de faire au mieux. Ah oui, où sont les pailles? Les pailles, on va appeler le commis. On appelle le commis, allez. Et voilà. Ah ben merci beaucoup Noah, c'est très gentil. Avec grand plaisir. Merci beaucoup. Je vous en prie. صراحة c'est très bon. بالكم انا ديما كان كيتسحب لي واش كيصاوبوه اباز دو وكيتزاد لو sucre. Or que non. Donc droka je viens de demander à Noah, c'est soit vous mettez du Sprite, vu que ça contient du sucre, pas besoin de rajouter de sucre, une petite pincée de sucre. Sinon, vous pouvez préparer avec de l'eau gazeuse et dans ce cas, il faut rajouter assez de sucre pour que ça donne ce goût-là. Mais franchement, c'est très bon. Noah, je te félicite, tu es un expert. Merci. Très bon. حنا مش خاكا لا فاطمه لا يخطك علينا بارك الله فيك. فوالا لي زامي كانت هذه هي لا فيديو نتاع اليوم. كنتمنى تكون عجباتكم. الا عجباتكم بيان سور ما تنساوش ديروا لي جيم. تقدروا تبارطاجيوها مع لي زامي ديالكم الا بغيتوا دي زيدين شنو ديروا العراضه الغدا ولا فوالا. دونك بارطاجيوها بوغ افوار دي زيدي وما تنساوش تخليو لي دي كومونتير لتحت. خليو لي دي كومونتير ونتلاقاو في لا بروشين فيديو ان شاء الله. السلام عليكم.